Genesis chapter 19. Ti kinamanagbasol ti Sodoma. Sumitnget idi dumteng dagiti dua nga angheles ijay Sodoma. At tugtugaw idi ni Lot iti ruangan ti syudad ket apaman a nakita na ida timmakder anapan simmabat. Nagruknoy iti sangoda ket kinunana, Apo, madadaanak nga agserbi kada kayo. Pangaasiyo, tagdagos kayo iti balay ko. Mabalinyo abugwan dagiti sa kayo ket umyan kayo. Inton bigat, mabalinyo ti agriing a masapa ket agtuloy kayo iti papananyo. Ngamin sumbat da, agyaman kami ngem ditoy laengen plasa ti pangpalabasan mi iti rabii. Saan anamingga ni Lot, aginggaan na awis na ida ket nakikuyog da kenkwana anapan iti balay na. Piniling ni Lot, dagiti adipen na agluto da iti tinapay, ken mangisagana da iti naimas at taraon dagiti sangaili. Nangan dagiti sangaili. Iti maturog dagiti bisita, linawlaw dagiti taga Sodoma iti balay. Adda sadyay dagiti amin a lalaki iti syudad, agtutubo ken lalakay. Pinukawanda ni Lot ket sinaludsod da, sa tino ti ayan dagiti lalaki a nagdagos iti balay mo ita arabii, iruar mo ida, kayat akaiddaen ida dagiti lalaki ti Sodoma. Rimwar ni Lot ket siniraan na ti daw kinunana. Kadakwada, gagayem, pangaasiyo ta edi kay agaramid iti dakes. Adda dua babalasang nga anak ko, iruar ko ida ket aramiden nyo iti kay kayatyo, kadakwada. Ndiyo an anwen dagito alalaki. Sanga ilida ket rumbeng asalakni bakida. Ngem kinunada, saan ka abumiyang? Sika aganggan naet, siya sino ka kuma amang isuro itar aramiden mi? Aglisi ka, iti panagnaan mi, amangan no dakdakes ti aramiden mi ken ka, ngem ti aramiden mi kadakwada. Indurunda ni Lot, ket immasidegda tapno rakraken da iti ridaw. Ngem ginuyod dagiti sangaili ti ridaw apaman, anaguyod da ni Lot iti uneg, ti balay sada rinikpan ti ridaw. Kalpasan na, pinagbulusek da amin a lalaki iti ruar tapno saan da amasarakan ti ridaw. Kinuna dagiti dua a lalaki ken ni Lot, no adda pay sa bali a kadwam ditoy anak mawanugang wenno siya sino man a kabagyam nga nagnaed iti syudad, ipanaw mo ida, gapu tadadaelen mi daytoy a lugar. Nangeg ti Apo dagiti nadadagsen a mabasol kadagiti taga Sodoma ket imbaon na kami ditoy tapno dadaelen mi ti syudad. Napan ni Lot kadagiti mga sawanto kadagiti babaeng anak na ket kinunana, tarisenyo ti pumanaw, dadaelen ti Apo daytoy a lugar. Ngem impagarup da nga agang angaw ni Lot. Iti parbangon, inapura dagiti angheles ni Lot, kinunada, darasem, alaem ti asawam, ken dagiti dua a babaeng anak mo, ket pumanaw kayo, tapno di kay mairaman iti pannakadadael ti syudad. Nagsari madeng paylaeng ni Lot, ngem gapo iti asi ni Yahweh, kenkwana, kinuyod dagiti lalaki iti asawa ken dagiti dua nga anak na rimwar iti syudad. Kinuna ti maysa kadagiti angheles, agtaray kayon, isalakan nyo ti biyagyo, ti kay tumaltalyaw wenno agsardeng iti tanap, agkamang kayo iti katurturudan tapno di kay matay. Ngem insumbat ni Lot, pangaasiyo Apo, ta saan asadyay ti pangibaunan nyo kada kami, dakkel unay ti asi nga impaayo kanya
ti panangisalaking nyo iti biag ko. Ngem adayo unay dagiti turod, makamkamnak ti didigra ket matayak sakbay a makadanon na ijay. Makitam day tabasit nga ili, mabalin ko ti agkamang jay taas asideg. Sa jayen ti papanak, makitam met abasit laeng a lugar ket awan to ti pakaan anwa ng sumbat na. Alawen, sadyay ti papananyo, ket jak dadaelen day ta nga ili. Tarsem nga rod, sa akong tula rurugyan ti aramidek inton makadanon kad sadyay. Gaputa inawagan ni Lot abasit ti ili, napanaganan dayta iti suar. Sumingsingising ti init idi makadanon ni Lot ijay suar. Pagamuan pinagtudo ni Yahweh iti apoy ken asufre kadagiti syudad ti Sodoma ken Gomorra. Dimmapo dagiti syudad ken ti entero o tanap agraman dagiti amin nga umili sadyay ken amin a mulmula. Ngem timmalyaw ti asawa ni Lot isot gapuna a nagbalin nga adigi nga asin. Iti agsapa iti sumuno nga aldaw dinardaras ni Abraham tinapan ti lugar a nagtakderan iti imatang ni Yahweh. Manipod sadyay tinawagan na ti Sodoma ken Gomorra ken ti entero a tanap. Nakita na iti agpangpangato a napuskol nga asok akasla naggapo iti dakkel nga orno. Idi dadaelen ti Dios dagiti syudad iti tanap a pagnaedan ni Lot. Linaglagipid na ni Abraham ket impalubos na a makalibas ni Lot. Gapo ta mabuteng agnaed ni Lot ijay suar, simmangat kadagiti katurturudan a kadawana dagiti dua nga anak a babae. Ket nagtaengda iti maysa a rukib. Na minsan nagsarsarita dagiti agkabsat. Kinuna inauna. Lumakayen ni tatang ket awanen ti lalaki iti entero a lubong. Apakiasawaan ta tapno agganak ta. Barteken ta ket dini tatang tapno mabalinta a kaiddaeng ket aganak ta. Iti dayta arabii inikkanda ti amada iti ara ket kinaidda ti inauna. Kasta unay ti bartek ti lakay isu adi na amo a kinaidda ti inauna nga anak na. Iti sumuno nga aldaw kinuna ti inauna iti kabsat na. Nakikaadda ak kinitatang iti rabii. Barteken tamanen ita rabii ket sika ti makikaidda tapno agpada ta a maaddaan iti anak ken kuana. Binartekda nga rod ti amada ket napan kinaidda ti inaudi kasta unay manen ti bartek ni Lot ket di na ammo iti buridek ti kinaiddana. Kapo iti daytoy agpadada a nagsikog dagiti anak ni Lot. Naganak ti inauna iti lalaki ket pinanaganan na iti Moab. Isu tinagtaudan dagiti Moabita iti agdama. Naganak met ti inaudi iti lalaki ket pinanaganan iti Benami. Isu iti nagtaudan dagiti agdama nga Amonita.